Amañ e termen N da dostaat amañ. Jules Crozon. Regarde ce qu'il y avait à faire, hein, mais bon, ça c'est dans le. C'est comme ça. Voilà. Pere a vez degemeret evit da vezañ abegoù digemerus. Da c'has en-dro, goudrit penaos e ya al lise en-dro. Kaset 'm eus ganimp en-dro peogwir tro da gelaouiñ ac'hanoc'h war-se en-dro. Chalet on bet warlene meur a wech. Ouais, mais t'es content de rendre la chaîne, Ouais, ouais, hop. Allez, allez Gus. Putain, mais Reddit pour Gus. Allô. Demat, e omp e lise Diwan Karaez. Setu, me zo vont da diskouez penaos emañ an al liseidi-mañ sirius-tre. Tre. Demat Olier. Demat, Donc petra eo hentenn micherel? Hentenn micherel a zo luziet un tamm. Kroget oan gant ar vicher pesketour. Hag ho peus istorioù fentus de Quentin Dior? Enfin, diamp. Istorioù fentus, istorioù... Bah, diwar al lycée. Diwar-benn al lycée. Yeah. Mais répète meus lâret dija, arabat bale war al leton amañ. Ar c'hwi memes tra. Allez, den bet war al leton amañ. Tremenet mat? Kudenn ebet? Oh. Gentil al liseidi? Gentil al liseidi, ya, ne bado ket, mais bon. Neuze penaos eo tremenet ho stal, aotrou Ewen Jack? Mont a rae. Hag eñ bet sioul al liseidi? Bez eus bet lod o farsal. Mais graet 'm eus a-ratozh, neuze mont a ra. Ha neuze istorioù brav zo bet? Penn-kentañ istorioù brav? Penn-kentañ istorioù dija kentoc'h. Brav, oa ket ar pal gant an holl ober brav, bez eus bet fentus, bez eus bet foutouliek, bez eus bet... A bep seurt. A bep seurt da vat. Ouais, dedennus oa. Ya. Ha warc'hoazh e vo dedennus gwelet anezho klask sikour ar re all evit cheñch. Bez eus lod hag a zo gouest da zistripañ brezhoneg fraezh, met a glaske mont war un dachenn ma vank geriaoueg evito. Bez on bet tapet me ivez ur wech pezhioù d'ober klask ar ger ivez peogwir n'eo ket aes atav bez Mais ouais, ouais, bez on deut da benn d'ober gant brezhoneg digudenn. Raktres o skrivañ peus war ar stern? N'eo nemet mennozhioù quoi, enfin n'eo ket 'vel ma rafen genre ur romant ha pouf! Ha peus ket kroget gant an eveloù, istorioù berroc'h? Bah game en fait d'am soñj e aesoc'h din skrivañ e galleg eget e brezhoneg. Enfin e brezhoneg ret e vefe din kaout un dra a awenfe ac'hanon genre 'vel benn un dra e vefe tremenet hag e c'hellfen Ya, genre kemer ar parnañ evit ouais. Salud deoc'h ha degemer mat en abadenn Troufler TV. Icho hon eus an enor da resevout an dudenn kêr Alan Ball. Neuze, aotrou de Ball, displeg din un tamm ar pezh emañ deuet d'ober amañ e lise Diwan Karaez. Neuze, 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 eh bien, choazet on bet, an enor 'm eus bet da vezañ choazet gant renerien penaos Troufler TV evit ober war-dro eus ar c'hinkadurioù eus an abadenn. Neuze me zo kenlabourat gant Jakez Ducu, neuze aotrou Ducu ha me a zo o labourat war ar raktres-mañ evit lakaat un aergelc'h pouezus war. Pouezet war Breizh kentañ, gwelet a rit. Neuze, daoust hag ho peus trawalc'h da lavar deomp? Ba, deuit da welet an abadenn hag peit ho plas quoi. Setu Troufler TV, echu an abadenn.